maʻu ai, ʻa ko ia he kuo ʻosi, ko e faitotonu, ʻa e righteousness. Kaveinga e tohi Loma, ko e faitotonu mei he ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. ʻOku ʻikai ha tangata ia ʻe faitotonu ʻiate ia pē, ʻoku ʻikai lava ʻe ha tangata ʻo haohaoa ʻiate ia pē. Ko ʻetau kaveinga ako ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻosi e faitotonu, ko e māʻoniʻoni. Faitotonu, māʻoniʻoni. Ongo meʻa ia ʻe ua ʻoku na lele lōua pē he taimi taha. Pea ko e faitotonu fai ia ʻe Kalaisi, tā tuʻo taha he kolosi. Ko ʻene haʻu ko ē ʻo hū mai ʻi he manava ʻo e fefine, ko e meʻa māʻoniʻoni kuo ʻai ia ke angahala. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 21. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga pē, pea ʻoku ou lava, ʻoku ou loto pē fakalave pē ki he kaveinga ʻo e ʻapitanga ʻa Hepelū, vahe 1, veesi 1 pea mo e 6. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku totonu ke tau kamata ai, foki ki he kaveinga. Pea ko eni, ko e anga ʻo tui, ko e foʻi nauna eni. Ko e maamaloa ʻo e tui ʻa Hepelū vahe 11, ko e nauna feminine. Feminine, nauna fefine. ʻI he lea ko ē naʻe tohi ai ʻa e Hepelū, tohi ai ʻe Kalisi, ʻoku ʻi ai e nauna tangata, ʻoku ʻi ai e nauna fefine. Pea ko e tui, ko e nauna fefine. Feminine noun singular. ʻA ia ko e tui, ʻoku ou tui te ke ako e Kalisi, toe kiʻi loloto, pea toe ʻuhinga, pea toe mahino. Ko e tui, ko e nauna, ko e meʻaʻofa, ko e foaki, naʻe ʻikai tupu ia ʻiate kitautolu, ko e meʻaʻofa, ko e fua ia ʻo e Laumālie. ʻOku ou tui te ke kapau te ke ʻalu pē kia Kalētia, vahe 5, 22, 23, tui ʻoku fika fitu. ʻOfa, fiefia, melino, anga mokomoko, anga kātaki, anga falala, ʻoku ui ia ko e anga falala, ka ko e tui ia. Ko e fua ia ʻo e Laumālie ʻa e tui. Ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina. Kaveinga ʻo e ʻapitanga ko e tui, pea ʻamanaki ki he pale ʻoku ʻikai ke mae, pale moʻonia. ʻA ia, ko e tui, ʻoku tesi ʻa e tui. ʻOku ʻikai ke pehē mai pē ko e tui pea ke hū ki hēvani. ʻOku tesi ʻa e tui, pe te ke lava ʻo faitotonu he ʻaho ni, ʻosi e taʻu ʻe 45, ʻoku ke kei fai pē meʻa pē ko ē naʻa ke fai he taʻu ʻe 45 kuo ʻosi. ʻOku tesi, ʻoku taki ʻe he ʻOtua e kakai tui he toafa, ke tesi ai he taʻu ʻe 40, pea kapau te ke lava, te ke hū ki Kēnani. Foʻi palani ʻa e ʻOtua kuo ʻosi tohi pea heʻikai toe liliu. Ko e tui ʻoku kamata ʻi heʻete fanongo ki he folofola. Loma 10, 17. Fanongo, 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 tupu leva e tui. ʻA e tui totonu. ʻI ai e tui ia ʻe taha ko e tui tēvolo naʻe maʻu ʻe heʻetau fanga kui. Fanongo ki he fanga tēvolo mo e kau taula, pea tupu ai e tui tēvolo naʻa tau fihia kātoa ai ʻetau fanga kui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, 2026, fakamanatu e hake mai ʻa e Tohi Tapu mo e lotu fakakalisitiane, ʻoku tau kau he tui totonu, he fanongo ki he folofola. Ko e hā koā e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola? Ko Sīsū Kalaisi ko Folofola. ʻI he kamataʻanga ko Folofola. Hoko mai ʻo ʻai tangata, ʻai kakano, pea ʻoku tau feʻaʻao mo e folofola. Ko e meʻa ʻoku tau lau he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho, ke tupu ʻa ʻete tui totonu, ʻa e tui kia Kalaisi. He ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻe taki kita ʻe he pou ʻao, he laumālie, ʻoku tesi ai pe te ke lava pe ʻikai. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke mahino ia ki he tokolahi. Ko hoʻo lava, ʻe promote koe ʻe he ʻOtua ki he toe lēvolo ʻe taha. Ko hoʻo lava, ʻe ʻave koe ʻe he ʻOtua ki he lēvolo ʻe taha. Ko e ako ia ʻo e ʻaho ni, ko e fakahaohaoa, ko e fakamāʻoniʻoni. Pau ta sio ki he foʻi fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi sitepu ko ia ʻia 1 Kolinitō, ka tau lau pē ʻisa. Lauʻi mai ke ʻosi pē, tau lau fakataha pē muʻa kātaki, Hepelū ʻuluaki, 11 veesi 1. Pea ko eni, ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina, ʻoku ne fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. Veesi 6. Ka ʻo ka taʻekau ʻa e tui, ʻoku ʻikai momoʻi lava haʻate fakahōifua ia. He ko ia ʻoku ʻunuʻunu ki he ʻOtua, kuo pau ʻoku ne tui ʻoku ʻi ai ia, pea te ne hanga ʻo totongi kiate kinautolu ʻoku kumi hākili kiate ia. Ko e tui ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻete fekeli, fekumi, hākili ʻi he folofola, ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. He ko ʻete hū pē ko ē ki tuʻa, ʻosi tuʻu mai ʻa e ʻOtua e ngaahi fokotuʻutuʻu he ʻaho. Te ke lava heni, pe te ke tō. Te ke hiki he ʻosi e taʻu ni, pe te ke kei tatau ai pē. ʻOku ou tui ʻosi eni hotau taʻu ʻe 45. Tau manatu ki he kamataʻanga. Matautu mo e Seau, ma talanoa ki heʻemau ako ʻi Melipoane, 1990. Talamai naʻe Potungāue Talavou, nau hiva māketi, pea naʻe loto ke haʻu he haʻu ko e fononga ʻa Tae pea mo e kau talavou, hoko ai ʻa e faingataʻa, mālōlō ai e faifekau mo e kiʻi talavou ʻe taha. Mau tuku atu mei Melipoane ʻo ʻalu ʻo fai e putu ko ia. Toe mālōlō mo e faifekau ʻa Tēvita. Toe foki. Tuʻo tolu ʻemau ʻalu mo Nesiasi. Foki mai. ʻE aʻu ki he taimi fetongi, ʻalu ʻa Nesiasi. ʻOku tesi, ʻoku sivi, pea ʻoku tuku he ʻOtua e kiʻi taimi lōloa, ke ʻilo ai pe ko hoʻo lau Sīsū ʻoku moʻoni pe ʻikai. ʻOku ou sio mai ki he hiva ʻa e kau talavou, foʻi toko valu tangata. Fakaʻamu mai ʻe au ke maʻu mai ha kiʻi foʻi tokotaha ke ʻalu ʻo ako Tohi Tapu. ʻOku ou talaange ki he sea, naʻe fili au mo Metuisela, mo Ngata, pea mo ʻApitanga Vea ke mau ō ʻo hū he ʻapiako ʻoku ui ko e Presbyterian Theological College. Siasi ia naʻa nau mavahe he 1974, ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e fakatahataha ʻa e ngaahi siasi, ʻa e Uniting Church, he 1974. 1978, meʻa tatau naʻe hoko ʻi Tonga ni. Tau hū mo tautolu ki tuʻa. ʻIkai ke tau tali e fakatahataha naʻe fai he WCC, W ko e ʻuhinga ko e World, Church, C, Council, Kōsilio e ngaahi siasi. ʻOku ʻikai ke tau tali ʻa e ngaahi tokāteline ʻoku fakatahataha ai ʻa e ngaahi siasi ʻo māmani. Naʻe ui tautolu ke tau mavahe. 1974 ʻi ʻAositelēlia, 1977 ʻi Tonga ni, 1977 ʻi ʻAositelēlia, 1974 ʻi ʻAmelika. Feinga ʻa Billy Graham ke fai e fakatahataha ʻa e papitaiso ʻa e ngaahi siasi kae toki malangaʻi ʻa e ʻevangeliō, ʻa e kosipeli. ʻIkai ke tali ia ʻe Penisakola. Nau hū nautolu ki tuʻa. ʻOku ʻi ai maʻu pē kiʻi toenga ʻi he kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ʻa e fakatahataha fakaetangata, fakaʻatamai, fakaako. Pea naʻe kau ai ʻa Tonga ni, 1978, hoko hotau taʻu 50 ʻi he 2028, fakamanatu ai, naʻe hū ʻa e toenga, hū ʻa e kakai naʻe filifili. Naʻe ʻikai te ke loto ki ai, naʻe ʻikai ke aleaʻi, naʻe ʻikai pāloti, naʻe fili mei langi. Teʻeki ai tanupou ʻa e māmani, ʻEfesō ʻuluaki veesi 4. Teʻeki ai tanupou ʻa e māmani, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke palopalema ia he taimi. Ko e ʻOtua I am, ʻoku lolotonga ko au eni. Pea ko e ʻOtua naʻa ne filifili kitautolu ko e kakai fili ʻi Tonga he 1978 ke tau ōmi ki heni ke hā? Tau ōmi ʻo ʻai ako. Tau ōmi ʻo ʻai pisinisi. ʻIkai, ko e uho ko ē ʻo e ʻuhinga naʻe vaheʻi mai ai kitautolu ko Kalaisi. Kalaisi Sīsū. Foʻi tokāteline naʻa ku fanongo ai, toe fakamamafaʻi. Meʻa naʻe tohi ʻe Paula. Kalaisi Sīsū ʻoku lolotonga ʻi hotau lotolotonga ʻoku tokaikolo. Ko e kaveinga ia ʻa Sione Uēsilē, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Naʻe filifili mai ʻe he ʻOtua he toʻu tangata mo e toʻu tangata, pea ko tautolu eni he toʻu tangata ko eni, fili mai ʻe he ʻOtua ke tau ōmi ʻo moʻui ʻia Kalaisi. Pea ko e Kalaisi ʻoku ʻilonga ʻa hono fua ʻi he faitotonu. Fakatokangaʻi ʻetau tunameni, ʻohovale ʻa e puleʻanga he fuʻu paʻanga laukilu ʻoku maʻu he matapā. Ko hai ʻoku ne tuʻutuʻuni ki he fānau tānaki paʻanga ke fai e meʻa totonu? Ko Kalaisi. Ko hai ʻoku ne tuʻutuʻuni kia koe ke ʻomi hoʻo paʻanga mei he fua hoʻo ngāue? Ko Kalaisi. Ko faitotonu. Ko hai ʻoku sio atu kia koe hoʻo kiʻi fakakaukau mo ho hoa, ko e hā e ʻinasi te moli ʻi he taʻu ni? Ko Kalaisi ʻoku lotolotoi, ko e laumālie ʻo e moʻoni ʻoku ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau sio ki ha meʻa ʻe taha. ʻOku tau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa, he naʻe ʻuhinga ʻene haʻu ke tupu, ke tupu, ke ʻalu ʻa e taimi pea kakato ʻa e haohaoa ʻa e ʻOtua, ʻa ē naʻe ʻia Kalaisi ʻiate kitautolu. ʻOku ou tui ka maʻu ʻe he tokaikolo e foʻi mahino ko ia, ʻoku tesi hoʻo tui pe te ke fai e meʻa totonu, fai e meʻa totonu, fai e meʻa totonu, ʻoku ʻi ai e feituʻu, ʻoku ʻi ai e taimi, ʻoku ʻi ai, fai e meʻa totonu, feituʻu totonu, taimi totonu, ʻoku siofi kita ʻe he langi. Pe te ke lava, pe ʻikai. ʻOku kei tatangi pē ako ʻa Senituli ʻi he kau faiako naʻa ku kau ai he tautu ko e teuteu hū ʻa e 80. ʻOua ʻe manumanu ha meʻa ʻoku ou maʻu. Takitaha fai hono fatongia. Tangataʻeiki Palesiteni, ko ʻene hāmala pē, haʻu mau pē ʻo tuku ʻa Justin ʻi ʻapi. Naʻa tupu fakataha ai pea mo ʻAtaisi. Kae haʻu ia ki tuʻa, hū au ki lokiako. ʻAho ki he ʻaho ki he ʻaho. Mei he 80, 90, 200, 2000, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tesi, ʻoku sivi, pe te ke lava, pe te ke tō. ʻOku ʻi ai e niʻihi, kākā pē, fai taʻetotonu pē, fai pē koeʻuhi ko e sio ʻa Liufau, fai pē koeʻuhi ko e sio ʻa Nesiasi, fai pē koeʻuhi ko e sio ʻa Puiaki. ʻIkai ke ke fai moʻoni koe ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau tui, ʻi aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku sivi ʻe he ʻOtua ko hai te ne taki atu ʻetau fononga. ʻOku sivi. Pea ʻoku tuku taimi ʻa e ʻOtua ke kiʻi lōloa ke ʻilo ai ho ʻulungaanga pe ʻoku toe liliu pe ʻikai. Kapau te ke ʻia Kalaisi, ʻe liliu. He ʻaho, ki he ʻaho, ki he ʻaho, te ke fai pē meʻa totonu. Ko ʻete ngāue he paʻanga, ʻomi e meʻa ʻa e puleʻanga, ʻi ai e meʻa ʻa e siasi, tānaki fakataha ia, ʻave ʻa e meʻa totonu ki he kau faiako, fai ʻemau kōmiti, ko e aleaʻi eni ʻa e kau faiako, foʻi hiva kilu ko ē ʻa e siasi. Pea mo e paʻanga ʻoku ʻomi mei he puleʻanga. ʻOku fai totonu. ʻOku ou tui ko nautolu ko e paʻanga kapau ke fai kākā, ʻoku ke tānaki mala ki hotau siasi. Ko ʻeku talatalanoa ke ʻasi mai ʻa e meʻa naʻa ku teuteu. Ka ko e meʻa eni ia, naʻa ku teuteu pē ʻaku, ko ʻeku haʻu maʻu pē he ʻapitanga ʻoku ou fakasio pe ʻoku ou kau. ʻApitanga eni, ko eni ʻoku ou sio hifo, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ou kau, foʻi taha pē. Pea ko e foʻi taha eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua, fai ʻe Sione ʻa e ako ko eni kuo ʻosi, meʻa pē naʻe toka ki hoku loto, fai totonu. Righteousness. Righteousness. Pea ʻoku ou tui kuo tau ʻosi talatalanoa, pea kuo ʻosi maau ia. Hoʻo fai totonu ʻa ko hoʻo paʻanga, hoʻo foaki te ke fai totonu, fai totonu, fai totonu. Ko hai koā ʻoku ne lava fai totonu, ko Kalaisi ʻiate kitautolu. Ko Kalaisi, ko fai totonu ia. Te ke fai pē koe meʻa totonu. Te ke fai pē koe meʻa totonu. Te ke fai pē koe meʻa totonu. Pea ko e ʻaho ni leva, ko e māʻoniʻoni. 1 Kolinitō pē ʻoku ou fie lave ki ai, 1 Kolinitō vahe 1 pea ko e veesi 30. Ki ai e ngaahi foʻi poini ai. Ko e ngaahi moʻoni eni tohi ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, fou mai he ʻaposetolo, heʻikai toe liliu ia. Pea ʻoku tau ʻosi maheni pē ai. 1 Kolinitō 1:30. Ke tau lau. He ʻoku mei heʻene ʻAfio hoʻomou tuʻu ni, pea ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa ia kuo fokotuʻu mei he ʻOtua, ko hotau potoʻanga, ko hotau fakatonuhia, mo fakamāʻoniʻoniʻanga, mo hotau huhuʻi. ʻUluaki, ko Kalaisi, ʻomi ia ʻe he ʻOtua, ko ia ia ʻa hoto poto. Ko e wisdom of God, ko Kalaisi. Ko Solomone naʻa ne tohi ʻa e Palōvepi, tohi e hiva, hiva, tohi ʻa e Koheleti, ko e kiʻi konga pē ʻoku ʻoange kia Solomone. ʻOku ʻi ai e tokotaha heni ko e lea eni ʻa Sīsū. Lahi ange ia ʻa Solomone, ka te mou hopo mo e kuini ʻo Sipa. He naʻe fanongo ia ki he poto ʻo Solomone mei he tonga ʻalu ki he tokelau, te u ʻalu muʻa ʻo sio. Pea ko e lea ʻa e kuini, tau more than half. Lahi ange he vaeua. Naʻe ʻikai ke u mei ʻilo ki ai, kapau naʻe ʻikai te u aʻu tonu. ʻI ai e tokotaha ʻoku lahi ange ia ʻa Solomone, ko Sīsū Kalaisi. Ko e poto eni ʻo e ʻOtua. ʻUhinga naʻe tuʻu ai ʻa e tōkaikolo. ʻUhinga naʻe tuʻu ai ʻa Lavengamālie. Ko e poto eni ʻo e ʻOtua. Ko e ako, ko e ʻakapulu, Ko e ngoue, ko e feihaka, ko e nofo fāmili, ko ʻete hoko ko e tamai, hoko ko e faʻē, hoko ko e fānau. ʻIa Kalaisi kakato. Te ke toki lava talangofua ʻia Kalaisi. Te ke toki lava ʻo fai ho fatongia tamai ʻia Kalaisi. Te ke toki lava ʻo fai ho akonaki fakafaʻē ʻia Kalaisi. ʻIa Kalaisi ko e fuʻu misiteli naʻe fufū ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ka ko e ʻaho ni kuo fakaeʻa ʻe he ʻOtua ʻi lavengamālie ʻo motoʻaki ʻe tautolu he taʻu eni ʻe 40 tupu. ʻOku ou tui ʻoku fie sio ʻa Tonga. Tonga kotoa pē ʻoku nau fie ʻalu ʻo hū ki hēvani. Kae tipeni ia he tōkaikolo. Te ke kiʻi ʻunuʻunu atu tōkaikolo ki loto kae hao mai ha niʻihi mei Tonga ni ke nau hū mai, he ʻe ʻosi mai e fonua ni ki he foʻi moʻoni ko eni. He ʻikai toe ʻi ai ha ʻakapulu ia te ne ʻai e ʻakapulu ʻo lau kilu mo foaki lau mano ki he kau vaʻinga, ka ko e foʻi moʻoni pē ko eni. Ko Kalaisi ʻe fai ai ʻa e vaʻinga, fai ai ʻa e ako, tokanga ʻa e Palesiteni e Kolisi Tutuku, ke ʻai ʻa e ako, ke aʻu atu ko ē ki he taʻu 50, ʻoku toe foki ʻa lavengamālie ki he kamataʻanga. Naʻe kamata māʻolunga, tau fanongo pē he lipooti ʻo e fua. Kamata 500, ʻalu hake ʻo 800, ʻalu ʻo 1000 tupu. Lelelele ai 1000, ʻohovale pē, ʻalu e kalafi ki lalo. Hā e ʻuhinga ʻalu ai e kalafi ki lalo? Ko e fua ʻoku ne tala ʻa e moʻoni mo e loi. Fakamatala mai ʻe he kau faiako ʻoku sai peseti ʻe fiha ʻa e kau sivi he taʻu ki he taʻu. ʻOku ʻalu ki lalo ʻetau ako. ʻOku ʻave ʻe he fānau, ʻe he mātuʻa ʻatautolu ʻenau fānau ki Toloa, he ʻoku ʻi ai ʻenau sisitemi ako tika ʻaupito. International, ko e ʻosi pē ho taʻu ʻi Toloa ʻoku ke hangatonu ki Niu ʻIngatoni. ʻAlu ʻo ako mo e scholarship. Pea ko e ʻIngilisi ʻa Toloa he taimi ni, tō atu mo ʻenau fika. Meʻa ē naʻe ʻi ai ʻa lavengamālie. Pea ʻoku ʻilo pē he mātuʻa ia e sai mo e kovi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai toe fakahela fakamatala. Ko e ola ia ʻetau lau folofola. He ʻoku ou fiu ʻa hono kumi holo ha taha ke ako Tohi Tapu he siasi ko eni. Toko taha Siasi Tonga, toko ua Uēsiliana, nau tolu eni ʻoku teuteu ke ʻai ʻenau master. ʻOku ou fakalotolahi ʻa Tēvita Mapapālangi ke ʻalu ange ʻo ʻai muʻa. He ʻe iku ʻe haʻu e kau Uēsiliana ʻo fai ako Tohi Tapu ia he tōkaikolo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia he tōkaikolo ʻe fie ako ke hangē ko mautolu naʻe ʻave mautolu ʻe Liufau he 1991. 91, mau ʻosi mai mo e tuʻu ʻa e ʻunivēsiti. Ko e ʻosi ia ʻete kiʻi bachelor. Talamai ʻe Liufau, lolotonga ʻai ʻeku bachelor hono ua, ʻai ʻeku MA, talamai ʻe Liufau, tānaki kātoa hoʻo moku pea ka Liufau. ʻOku ou fele ʻa moʻua. Lau mano. Tānaki kātoa hoʻo moʻua, ʻave kātoa ki he siasi, heka koe he vakapuna, haʻu ki heni, fiemaʻu koe ki heni. ʻOsi mai, ʻalu he 30, ʻo ʻalu hoku 30. Taimi pē ia ʻo te mahuʻingaʻia ko ē he lau e folofola. Mau haʻu ki heni, mau kei hangē pē ko e ufu ko eni. Ko e fakaʻosiʻosi eni, ko e taʻu 70 eni, kamata ke ʻakaʻaka atu ʻa e vaʻe ki he ʻauti. Viliami eni, Tēvita Mapapālangi, nau omi ʻo fakakaukauʻi e lelei ʻa e akoʻanga. Ko e poto. Te ke ngali poto. Te ke ngali ako. Hoʻo ʻia Kalaisi. Hangē ko Sione, ko e toutai pē ia. Ko Paula, tangata ako mataʻitohi ia. Ko naua naʻa na faʻu ko ē, Sione vahe 6 veesi 44. ʻOku ʻikai lava ʻe ha tangata ʻo haʻu kiate au, ka ʻi he hanga ʻe heʻeku Tamai ʻo tohoaki. Meʻa kātoa naʻe foaki mai ʻe he Tamai kiate au, heʻikai te u tekeʻi ha taha. Kātoa e kakai ʻoku haʻu kia Kalaisi, ko e tohoaki ia ʻe he Tamai. ʻIkai ke tupu ia ʻia koe. Tohoaki. ʻOku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa māmani ke ne tohoaki. Kapau te ke ʻikai ke ke tui ki ai, tali pē he aʻu atu pē ʻOtua he mahaki ʻo tohoaki mai koe. ʻE aʻu atu e ʻOtua he kanisā, aʻu atu e ʻOtua he movete ʻa e fāmili, ʻe aʻu atu e ʻOtua he nounou fakapaʻanga, te ne tohoaki mai koe. Ko Senituli Koloi, naʻe ngāueʻaki ʻe Senituli ʻa e meʻaʻofa ʻa e Laumālie, ne hanga ʻo tala e ngaahi mahaki tukufakaholo he ngaahi fāmili. Ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻai e mahaki ke nau haʻu ai ki he... Ko e ʻOtua, ko e Tamai, ʻoku ne poto hono toho mai e kakai. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻoku ou loto pē ke fakafaikehekeheʻi. Ko Loma vahe 1 veesi 17. ʻOku ou tui pē heʻikai pē ke ʻasi atu ʻetau meʻa tautolu ia mei heni ka te u ngāueʻaki pē au ʻa ʻeku. Loma vahe 1 veesi 17. ʻI sio pē ki ai. Ko e uho eni ʻa e tohi Loma. 16. He tala ʻe hai? Veesi ʻiloa pē eni tau toutou lau. ʻOku ou maaʻi ʻa e kosipeli. He ko e ivi ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga eni, ko e ivi, power of God, ko Kalaisi. Ko e ivi eni ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ke fakamoʻui ʻiate ia fulipē ʻoku tui. Ko e tui ena. Ko e tui, ko e meʻaʻofa. Ko e fua hoʻo toutou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ngāue ki he kakai fulipē ʻoku tui, ʻo muʻa ki he Siu, ko e kakai Siu naʻe muʻomuʻa ki ai. Pea ki he Kalisi foki. He ʻoku fakaeʻa ʻi ai ha māʻoniʻoni mei he ʻOtua. Ko e righteousness of God. Ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. ʻIkai ko ha māʻoniʻoni ia tupu hake ʻia koe. ʻOku kamata mei he tui, pea iku ki he tui. Te ke kamata he tui, fakaʻosi ki he tui. ʻA ia ko e tali eni ʻo e ngaahi moʻoni, ko e ngaahi palani ko ē ʻa e ʻOtua, ko Kalaisi. Ko ia e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. ʻOsi tokatuitui ia. Ko e māʻoniʻoni taʻengata eni ia. Naʻe sio mai ki ai ʻa Taniela, vahe 9, veesi 24, 25. Fakamatala ʻa Taniela. Sio mai ʻe haʻu ʻa e Mīsaia. ʻE haʻu ia pea tuʻusi ʻa e Mīsaia. Ko Taniela, 500 kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻE haʻu e Mīsaia, ʻosi holoki e temipale ʻe Nepukanesa. ʻOsi laiki e ʻā. Holoki pea mo e temipale. Kae aʻu mai e vīsone ko e aʻu mai Kepaleli. Laulau ʻa Taniela vahe 9. Kau Maʻake Paleli, tatala ʻa e misiteli. Sio ʻa Taniela ki he tau ʻe 490. 490, ʻe toe langa e temipale, ʻe aʻu mai ʻa e Mīsaia, ʻe kalusefai, ʻe tuʻusi ʻa e Mīsaia. ʻA e ʻuhinga naʻe haʻu ai e Mīsaia, ke ne fakangata ʻa e mala, ke ne fakangata ʻa e angahala, ke ne fakangata ʻa e hia. Tā tuʻo taha. Ka ne hanga ʻo ʻomi ʻa e māʻoniʻoni taʻengata. Ko e māʻoniʻoni taʻengata, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ko 2 Kolinitō vahe 5 veesi 16, 17. Ko ia talu e meʻa ko ia mo e ʻikai te mau ʻilo ha taha ʻoku fakaetangaʻi, ʻisa. 2 Kolinitō Vahe 5 veesi 21. 5 veesi 21. Naʻa ne ngaohi ko e koto angahala ʻa e tokotaha ko ia naʻe ʻikai te ne ongona ha angahala, koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke tau hoko ai ʻiate ia ko e koto māʻoniʻoni fakaʻotua. Ko e māʻoniʻoni fakaʻotua. ʻIkai ko ha meʻa ia naʻa ke tauhi, naʻa ke ngāueʻi. Ko e meʻaʻofa ia. Ko hoʻo meʻa pē ʻoku fai ko e tui. Ko Sione vahe 6 veesi 29, ko e tefitoʻi ngāue ʻa e tangata ko e tui. Ko ʻete tali ʻa e māʻoniʻoni tokatuitui ʻa e ʻOtua ʻoku ʻia Kalaisi. Ko ʻete ʻia Kalaisi, hā e meʻa naʻa te fai ʻo fehālaaki? Ko ʻete hila hake pē ko Sīsū. Ko e ʻosi ia. Ko ʻete fai mei he hopo ki he tō, fēne ʻa angahala, fēne ʻa hia, fēne ʻa fehālaaki. Ko e ʻosi pē, ʻoku te hanga hake, ko Sīsū Kalaisi, ko Kalaisi Sīsū, ko ia ʻeku māʻoniʻoni, ko ia e haohaoa, ko ia ʻeku mataʻikoloa. Mataʻikoloa ia ʻa e tōkaikolo. Fē ha potu ʻi māmani ʻoku ʻave koe ki ai, hā e ngāueʻanga ʻoku ke ʻi ai, hā e potu siasi ʻoku ke ʻi ai, pe toko fiha. Ko Kalaisi. Ko e mataʻikoloa ia, heʻikai toe liliu, ko e māʻoniʻoni taʻengata, eternal righteousness. Fai e meʻa totonu, taimi totonu, feituʻu totonu. Pea ʻoku ʻafioʻi pē ia ʻe he langi hoʻo meʻa ʻoku fai. Pea te ne hanga ʻo hikihiki koe. ʻOua te ke manumanu ha taha. Tatau pē ko hai. Fai pē koe meʻa moʻoni. Fai totonu. Pea ʻoku ou loto ke fakafaikehekeheʻi ʻa e fai totonu pea mo e fakamāʻoniʻoniʻi. Ko e fai totonu, ko e meʻa ia ʻoku fai tā tuʻo taha ia ʻe Kalaisi maʻatautolu ʻi heʻene hoko mai ʻo ʻai sino kakano aʻu ki he kolosi, aʻu ki heʻene toetuʻu. Fai tā tuʻo taha, heʻikai te ke toe haʻu koe ʻo fai e meʻa ko ia. Ko e māʻoniʻoni ko ia ʻosi fai ia ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi hono ʻAlo tā tuʻo taha. Ka ko e fakahaohaoa. Ko e fakahaohaoa ʻoku ʻai ʻia ʻAisea vahe 6 veesi 3. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā. ʻOku lea ki ai Fakahā vahe 4 veesi 8. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni. Hanga ʻo fakafaikehekeheʻi, ko e foʻi māʻoniʻoni ia ko ia, ko e foʻi lea kehe ia. ʻI he Kalisi ko e hakios, hakios, hakios. Tāpuhā, tāpuhā, tāpuhā. Kehe ia mo e faitotonu, ko e tikaiosune. Ko e sai ia ko ē ako Tohi Tapu, ʻalu ki he original, ʻe te ke maʻu ai e moʻoni. Ko e tikaiosune, ko e righteous, ka ʻoku hanga ʻe Molitoni ia ʻo toe fakatokangaʻi māʻoniʻoni pē ʻa e faitotonu ia. ʻA e righteousness. Ko e righteousness, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Loma vahe 1 veesi 17. Kamata he tui, pea ke iku hoʻo fakaʻosiʻosi te ke maʻu pē ʻa e māʻoniʻoni hoʻo tui. Ko e tikaiosune. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ko ē ʻia ʻAisea vahe 6, veesi 3, ʻa e mamata ʻa ʻAisea ki he taloni ʻoku fepunaʻaki ai ʻa e kau selafimi, ko ʻenau lea, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni. Ko e tuʻo tolu ia, ko e lea pē taha ʻoku ʻasi tuʻo tolu he Tohi Tapu. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni. Tāpuhā, tāpuhā, tāpuhā. Haohaoa, haohaoa, haohaoa. Ko e holy, holy, holy. Ko e hiva ia ʻa e langi. Māʻoniʻoni. Foʻi lea kehe ia. Ka koeʻuhi ko e honge ʻetau lea, ʻoku ʻai ai pē ʻa e māʻoniʻoni. Tāpuhā, fakatapui, fakatapui, fakatapui. Holy, holy, holy. Lea faka-Hepelū, katos, katos, katos. Hakios, hakios, hakios. Fakapapālangi, fakatonga. Ko e kātoa ngaahi lea ʻa māmani ʻoku nau feinga ke fakamatalaʻi ʻa e haohaoa, ko e lea eni ʻa Sīsū. Mātiu vahe 5 veesi 48. Kuo pau ke mou haohaoa. Ko hai ia e haohaoa? Makatuʻunga he tui. Pea ʻoku fai ia he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Ko Levitiko, ko hono kaveinga ko Levitiko, ko e holiness, holy, holy, sanctification, fakatapu, fakatapuʻi ʻa e kakai. Lea ia ʻa Sīsū ʻia Sione 17 veesi 17. Fakatapuʻi kinautolu ke nau tapu, ke nau holy. Koeʻuhi kuo ʻosi kakato hoku fakatapuʻi. Holy. Holy. Māʻoniʻoni. Haohaoa. Pea ʻe anga hangē ko e failotu ʻoku toutou fehuʻi. Pea ʻoku ke ʻia Kalaisi, ʻoku ke tali moʻoni ʻa Sīsū. Meʻa ia ʻe fehuʻi ia he ʻikai ko e ʻaho, ʻikai ko e uike, ʻikai ko e māhina, ko e taʻu eni ʻe 40. Pea ko e foʻi fononga ko ē kakai ʻIsileli, tohi Levitiko, ko e hā e foʻi tohi Levitiko? Tohi ia hono akoʻi ʻa e kakai fili ʻa e ʻOtua ki he anga ko ē feohi mo e ʻOtua. Pau ke te ʻalu kita mo ʻete monumanu ʻo tāmateʻi ʻe he taulaʻeiki he ʻaho, ki he ʻaho, ki he ʻaho. Ko e feilaulau ʻoku fai ia he ʻaho kotokotoa pē. Ko hotau sino, ko e tāpanekale, ko e temipale. ʻOku feilaulau ia he ʻaho, ki he ʻaho, ki he ʻaho. Kapau he ʻikai ke feilaulau ke kalusefai ho sino, te ke iku ki falemahaki. Pau ke taki pōpulaʻi ho sino ke ʻalu ki ʻuta. ʻI ai e niʻihi taki pōpulaʻi ke tuku e kai e meʻa ko ē, taki pōpulaʻi ke luelue he pongipongi. Kuo pau ke taki pōpulaʻi hoto sino. Pau ke kalusefai. Pea u fai ia, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua tokonaki ʻa e kolosi. Taha kotoa pē ʻa tautolu kehe pē hoku fingerprint ʻoʻoku meia koe. ʻOsi tohi, ʻosi ʻi ai ho takainga tohi. Ma talanoa mo e sea, ko e tuʻo tolu eni ia hono tafa. Talu eni ʻene lele mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI ai e takainga tohi. Taha kotoa pē ʻoku ʻi ai e kolosi. Pea heʻikai te ke lava, pea heʻikai te u lava. Tala mai ʻe Sīsū, kapau ke fehoko ko e lahi, pau ke ke deny, fakaʻikaiʻi ʻe koe koe, pau ke ke fua ho kolosi, ʻaho kotokotoa pē, ʻi ai ho kolosi, fua, tamai, faʻē, faiako, faifekau, pea ke follow me, pea ke muimui ʻiate au. Ko e ʻilo mai ia ʻe taha hoʻo faingataʻaʻia. Ko Sīsū pē naʻa ne ʻai e kolosi ko ē kia koe tokotaha pē ʻi māmani. Mau talanoa mo ʻOfa, Maile. Talanoa pē mo e tangi. Ka ʻoku ou tui ko e tangi mo e fiefia. ʻOsi tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ia ʻoku lelei ange ia he ʻalu ʻamanatu heʻene nofo mai. ʻIkai ke ʻilo ia ʻe ʻOfa. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu eni ʻa e ʻOtua ke ʻave hono hoana ʻe tangi ʻe ʻOfa. Fakamoʻoni ia kapau naʻe lava ke u kumi au ho mali kau toki mate. Ko e pehē ʻe ʻOfa ia ko ia ʻe ʻuluaki mate. Fakalongolongo pē naʻe fuaʻa pē ʻa ʻOfa ia manatu, talavou foki ʻa manatu ia. Tuai ʻene kuikui ʻana ko e mali ia. Ka ʻoku takitaha hono kolosi. Pea ko hai naʻa ne fokotuʻutuʻu, ko hai naʻa ne ngaohi ho fingerprint, ko hai naʻa ne fatu koe ke ke pehē na, mo ʻene lea 1 Kolinitō. Vahe 15 veesi 10. Ko e kelesi ʻoku ou hoko ai ki he meʻa ʻoku ou hoko ki ai. Ko hoʻo tangata, ko hoʻo fefine, naʻe ʻikai ke tupu ia hoʻo ongo mātuʻa, naʻa lotu pē e tangata nai eni pe fefine. Tangata nai eni pe fefine. Mau takai holo he ngāue ʻa e siasi, fuʻu tau tangata, toko ono. Mahalo naʻe fakakaukau ʻa e ongo mātuʻa ʻe fefine ua. ʻIa au ki he ua, tangata, tolu, tangata, fā, tangata, nima, tangata, ono. Ko e ono, mau toki aʻu ki Siaʻatoutai, ko e fua eni ʻo e manava, fakaava ʻe he ʻOtua fefine ena. ʻOtua ʻoku pule aoniu ki he meʻa kotokotoa pē. ʻI ai e kakai nau feinga ki haʻanau fānau. Ko e kelesi. Foʻi hiva tau ia he kamataʻanga ʻo Lavengamālie, ko e kelesi. Ko e kelesi, foʻi kelesi ʻe hiva, Kalētia vahe 5 veesi 22, 23. Ko e kelesi, 1 Kolinitō vahe 12, veesi 8 fakamatala ai ki he ngaahi meʻaʻofa ʻe hiva. Ko e kelesi. Ngaahi tuʻunga ko ē ʻo e siasi, ʻaposetolo, ko e palōfita, ko e ʻevangeliō, ko e faiako mo e kau faifekau, kau malanga, ko e kelesi ʻoku tufa ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻa e fakataha ʻa e kau kōsilio, ko e fakatokangaʻi, ko hai tufa, niʻihi ke palōfita, kau ā senituli koloi. Paula. ʻAposetolo fakaʻosi ko Paula. Naʻe fehuʻi, naʻe ʻikai te ke moʻui he kuonga ʻo Sīsū. Ko hai koe? Laulau ʻa 1 Kolinitō 15. ʻA e tali ko ē ʻe Paula, ko e siʻi taha au. Naʻe hā ʻa Sīsū kia Kīfasi. Hā ʻa Sīsū ki he kau toko 11. Hā ʻa Sīsū ki he toko 500. Hā ʻa Sīsū kia Sēmisi. Fakaʻosi ʻa e hā ʻa Sīsū, naʻe hā mai ʻa Sīsū kiate au. ʻOku ou faʻa nofo ʻo fakakaukau ki heʻetau siasi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke manakoa ai ʻa e fie ako ki he Tohi Tapu. ʻOku ʻalu pē taimi ia ko ē mo ʻene holo ʻana. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Ka ʻoku tau tui, pea ʻoku ou tui, ka ʻi ai ha foʻi tokotaha ʻe fou mai ʻo fie ʻalu he ako Tohi Tapu. Ko e tokotaha ia kuo ʻosi poloʻi mei langi, ʻosi fili mei langi. Hangē pē ko senituli koloi he 1926. He manava